Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ архайынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгты проекты Карта убитых дорог, зӕгъгӕ, уым. Цалцӕггӕнинаг цы бынӕттӕ сты, уыдон фӕбӕрӕг кӕнынц сӕ интерактивон картӕйыл. Бархионтӕ бабӕрӕг кӕнынц уыцы бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕй бадомынц, цӕмӕй сӕм базилой. Ацы хатт цавӕр фарстатӕм ӕркастысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ширина здесь 80 сантиметров. При том, что по действующему государственному стандарту 75 сантиметров – это ширина тротуара только в одну сторону. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ радон балц райдыдтой Кольбусы номыл уынгӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй хъаст кӕнынц фӕндаджы был цы къахвӕндаг ис, уымӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у нарӕг, иу адӕймаг дӕр дзы зынтӕй ацӕудзӕн. Уый аххосӕй адӕм рахизынц фӕндагмӕ, уый та адӕмы цардӕн тӕссаг у. Бирӕ цӕрджытӕ фӕндаджы рахиз къахвӕндагӕй разы не сты. Йӕ иннӕ фарсимӕ абаргӕйӕ у тынг нарӕг. Афӕдзы размӕ мын ацы фӕндагыл машинӕ мӕ сыхаджы сцавта. Тагъд та йын операци кӕнын хъӕудзӕн. Адӕм аххосджын кӕнынц фӕндаджы был цы хойрӕгты дукани ис, уый. Кусы фӕндзай азы. Раст зӕгъгӕйӕ, дукани раздӕр къаддӕр уыд, фӕлӕ цалдӕр азы размӕ йӕ хицӕутты бафӕндыд сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Къахвӕндаг дзы нал уыдзӕн, уый та кӕй хъӕуы. Уазджыты фарстатӕн дуканийы разамынды дзуапп раттын нӕ бафӕндыд. Хуыздӕр уавӕры нӕй Черноморскийы уынгыл цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр. Адӕм йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй разы не сты, у цалцӕгкӕнинаг. Уынджы ис бирӕ арӕзтадон компаниты скълӕдтӕ. Бон-изӕрмӕ сӕм уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц, ӕмӕ фӕндаг дӕр мыййаг ӕфсӕйнаг куы нӕ у. Ам ӕрбынат кодтой 14-15 организацийы. Нӕ бон куыд у, афтӕ фӕндагмӕ базилӕм. Бындурон цалцӕгӕн нӕм ӕхца нӕй. Ацӕуӕнтӕм базилӕм, фӕндаг фӕндаджы хуызӕн скӕнӕм, фӕлӕ куыддӕр рауары, афтӕ та йӕ уындӕй зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Цъыфдзастытӕ ӕмӕ хӕудтытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ уайтагъд адӕмы хъӕстытӕм сӕ хъус ӕрдарынц. Проект Карта убитых дорог, зӕгъгӕ дӕр, хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Ныртӕккӕ уал дзы ис 105 фӕндаджы. Фӕндзаймӕ дзы базылдысты. Фӕндӕгты тыххӕй нӕ зӕрды ис Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн фехъусын кӕнын. Уадз ӕмӕ кусой. Базилын сӕм хъӕуы. Мӕнӕ цы фӕндӕгты цур стӕм, уыдон та ӕнӕмӕнг нӕ проекты хай бауыдзысты. Ахӕм басгӕрстытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ арӕх саразынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр адӕмы курдиӕттӕм се ргом здахдзысты. Бӕрнон кусджытӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уымӕ та адӕмон фронты уӕнгтӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсдзысты. Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.